Allah, tui engori aguwai goros. Allah, zibonor maf gorí de. Ar karon ki Allah, Rohingyare Arkanor gíron banai de, Allah. Allah, duniyar Allah, Allah, mazottu bani asé, báiyottú ba asé. Allah, Allah, añárar maa boin ólore rehém goijjé. Añárar ulamaye keram, maa ólore Allah, Allah, añárar goijjé, goijjé, tui rehém goris. Allah, tui bodola loi yá hoto no de, Allah, tui añárare inor sóiyi bisar baibar toufik de. Allah, Rohingyar hók maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Rohingyar hók maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Rohingya ar hoto din hañdi hañdi tákibo, Allah. Allah, Malaysiar zelanottú, Indonesiar zelanottú, India, Pakistan, Saudi Arabor zelanottú Rohingya ókkole dhak marer. Allah, tui Rabbul Alamin. Allah, bout bosór baade Yakub alaihissalamore nizor fua Yusuf alaihissalamore zela gorí di faijjós. Allah, ze ze Rohingya ókkol ze ze zelhanor maze bon asé, Allah, beggúnore tui, Allah, halas gorí de, Allah. Allah, Rohingya tui buzaibolla zaga nai. Rabbul Alamin. Allah, Rohingya buli Allah, duniyai fagori giyói. Honikkare buzaile no buze, Rohingya baci boni giyói. Allah, baci zen, hañdi din duniyai no buze. Allah, Rohingyare duniyare 10 bosór buzai zaiye, honikke no buze. Rabbul Alamin. Allah, tui Rohingyare ze ze kojor, ze ze decot bon asé, beggúnore halas gorí de, Allah. Rabbul Alamin. Allah, sar mutto hojor mar raiyé de, Allah, duniyar manúic beggún nizor family loi hojor zar. Allah, 76 bosór ói giyé de Rohingya hojor zai no fare. Allah, horattún ekká der raikílam, hojor zagi zai dilam. Allah, tui aró, Allah, Rohingyar hók maze rasta kúli di. Allah, Rohingyare hojor zaibolla toufik de, Allah. Ó Rabbul Alamin, Baitullare duniyare guná maf goille, Allah, tui guná maf gorí de buli hoó. Allah, tui añárare Hajar Aswadore cúma dibolla, Allah, Baitullare tawaf goríbolla, Safa Marwa duñribolla, Allah, Arafat zai magibolla, Jabal Rahmot zai magibolla. Allah, tui Rohingyare suzuk gorí de, Allah. Rohingyare hojor de umra goríbolla toufik de, Allah. Ó Rabbul Alamin, sara duniyar president ól, Allah, hakem ól, montiri ól, prodhan montiri ól, zedún asé, beggúnor dilor maze Rohingyar muhabbot foida gorí de, Allah. Rohingyalla báfa sinta goríbolla toufik de, Allah. Rohingyalla báfa sinta gorer de neta ólor hayat asé, toma borkot de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar ól, zetará Allah, dine raite gúm no der, sókore gúm no der, beçore bát no der. Allah, tarare Allah, matár sur zete hayat daraz gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, añára kúzi no zanir, magi no zanir, hoi no zanir. Allah, tui añárare kúza sára, maga sára, Allah, tui añárare Arkanor giros banai de, Allah. Arkanolla mehénnot gorer de báiyain ólor rizikore barot gorí de, Allah. Allah, tarár hayat asé de borkot de, Allah. Tarare zoriya banai Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Arkanor zominor tola aiccí de ma baf. Arkanor koborstanot añárar ma bafe añárare dhak marer. Arkanor musolmanore zai dhak marer. Allah, Arkanor tola aiccí de Kurane dhak marer. آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ خوراک عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Allah, Arkanottú Kuran Corife dhak marer, mosjid, madrasa, maktab, zana, morkoz ókkole dhak marer. Allah, Arkanor koborstanottú añárar baf maye dhak marer. Allah, tui añárar, Allah, Arkanot zai hobor ziyarot goríbolla añárare toufik de, Allah. Allah, tui añárare aijjar rator mojlisor maze, Allah, lokko lokko manúc, ede uggwá onokka tor nekkar banda bandi táibo. Allah, edún mozlum ókkole hañdi hañdi foriyad gorí de, Allah, ó hajjatore icca gorom sóijjo gorí no farir. Allah, añárar mojlisore aijja kobul gorí lo, Allah. Allah, aijja añárar mojlisore kobul gorí, Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, aijja 25 Agostor ahéri Agost. Aijja ahéri 25 Agost buli mone gorí, samne bosór 25 Agost Arkanot zai goríbolla toufik de, Allah. Allah, tui añárare kobor azab sára, jahannamor azab basai raikko, Allah. Allah, añárare kobor azab sára, jahannamor azab basai raikko, Allah. Allah, añárare jonnotor giros bani duniyattú zaibolla toufik de, Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik de, Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير.